ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae Me ke aloha no kākou a pau ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau. Noʻenoʻe maikaʻi ke aloha o nā pua, ke hui mai a pili mai i lei hoʻokahi e uluwehi pono ai ka pae ʻāina ʻo Hawaiʻinuiākea. ʻO ka hanu o ia nui pua he ʻaʻala nō me ke onaona e hoʻokohu ana i ka pūliki a ka ipo nohea. A koni maʻeʻele ʻo loko i ke aloha me ka haliʻa, i ka nani o ia wehi me kona aho e paʻa ai nā pua pākahi a pili hemo ʻole. ʻO ia hoʻi ka leo kahiko o ka ʻāina, ia leo e mōakāka ai ke aloha ke lohe ʻia mai. Aloha nō, he leo kēia o Puakea. E au ʻo Hauʻoli. ʻAuhea ʻoe? E au ʻo Lolena. Oh, ʻaʻole ʻoe ʻo Tuti? ʻAʻole. Puka hewa mai kēlā, kēlā inoa o ko kākou hoa. No ka mea, ʻaʻole kamaʻāina kekahi kanaka o loko o KCCN ʻo ʻoe ka hoa hoʻokipa hou o Ka Leo Hawaiʻi. Ua maʻa lākou iā Tuti, a. Maʻa i kēlā inoa wale nō, a ʻaʻole lākou kamaʻāina me ia ma kona maka, akā. ʻAe. Inā ʻike lākou iā ʻoe, manaʻo lākou, ʻo Tuti ʻoe. No ka mea. ʻO ʻoe ka pou ʻekolu o ka hale. ʻEā. Pehea kākou? Paʻa i ka hana. ʻO ia mau nō? Ka ola mau nō. Mahalo ke Akua. ʻO ia. Pehea ʻoe kēia pule? Oh, maikaʻi. ʻEā. ʻAe. Mahalo kākou i ko kākou mau hoa kipa. ʻAe, pōkole paha ke kūkā kamaʻilio no ka mea, ua lako ka hale kēia ahiahi, ʻelua hoa, hoa hoʻokipa, o hoa kipa, kala mai, i ka pō hoʻokahi, ʻauē. ʻAe. Mamake wau e, ma mua o ke kono ʻana iā lāua e, e kipa mai, ua manaʻo au e mahalo i nā kūpuna i hiki mai i ka pō nei. Ua mālama ʻia kahi papahana ma ke kulanui e hōʻike i kēlā mau widiō. nā video i hana ʻia ma ke kulanui e Makalapua Kaʻawa me Lilikalā Kameʻeleihiwa me ko lāua poʻe hoa kākoʻo. A ua hiki kino mai ʻo James Huʻeu no Keʻanae a me Kupuna Katherine Maunakea. Ua nanea maikaʻi. Hōʻike ʻia nā video ʻekolu, ʻo Ka Lei Pua kekahi, ʻo ia ke kolu o nā video. Nā Hulu Kūpuna. ʻAe, Nā Hulu Kūpuna, ʻo ia ka papahana. Ka Lei Pua. Ka Pahu Lehua. Ka Pahu Lehua, ʻae. A, ʻo ia, ua hōʻike ʻia kāna hana lei pūpū. A me James Huʻeu, a kāna hana i ka loʻi kalo. A me Aunty Catherine ka lāʻau lapaʻau a me kāna haku ʻana i ke mele ʻo Puna Kuʻu Aloha. Ua mai. Ulana Lauhala kekahi, eh, kāna kuleana. Oh, nui, nui kona mau kalena, ʻae, he wahine kalena kēlā. ʻAe, pololei. A ua piha kēlā ka pō o ka pō nei e ka ʻakaʻaka me ke aloha, honi aku, honi mai, ua pili maikaʻi ke anaina holoʻokoʻa. E mahalo iā ʻoukou pākahi. A ʻo kahi aloha, mamake wau e aloha aku iā Alika Beck, aia nō i Kaukapila e hoʻolohe nei. ʻAe. Aloha e Alika. Aia nō, ua kipa iho nei ʻo Noenoe iā ia. Yeah. ʻO ia wale kuʻu hoʻolaha. A me ka hoʻomanaʻo mai poina he hālāwai ko ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine i ka lā ʻapōpō hola ʻelua. He lā kula ka lā ʻapōpō. Mai kuhi hewa, he lā hoʻomaha. ʻAe, ua manaʻo kekahi, ʻaʻohe hana, ʻaʻohe kula. No. ʻAe, ʻo kala mai. Kula nō ia. ʻAe. Me, me ʻoukou pū. ʻAe. Akā, no he aha ka lā ʻapōpō? He Lā. Inā ʻaʻale ia he lā hana, lā kula, he mea. He lā nui? Lā nui, he? ʻAe, he lā nui ia no ka poʻe pekelala. Akā, ʻo wai lā o kākou ka poʻe pekelala? ʻO ʻapōpō kēlā lā Columbus, he? ʻApōpō. ʻAe, ʻo ma mua o ka lā Columbus, a laila ʻo ka lā Ka lā ʻimi. ʻimi a loaʻa. Ka lā ʻimi a loaʻa. ʻAe, ʻimi ākea. ʻAe. A eia kahi hoʻolaha, mamake au e aloha aku iā Phoebe Cullen me kona ʻohana, ua hala kona pāpā, kona makua kāne, kēlā pule aku nei, ʻo William Kūkaʻilimoku Goo Senior kona inoa. Hala ʻo ia, a kala mai poina iaʻu kona makahiki, akā ua mālama ʻia ka hoʻolewa i nehinei a me ka Pōʻalima, A i laila mākou ʻo Kolona he hoʻokani pila aloha aku nō i kona ʻohana, kona mau hoa i hele mai ai, kipa aku a aloha aku. No laila, ke aloha nō iā ʻoukou e Phoebe me kou ʻohana. Aloha nō. Eia lā. ʻO ia paha nā hoʻolaha. ʻO ia wale nō no ka minuke. ʻAe, inā kupu kahi mea koʻikoʻi, hiki ke hoʻokū i ka papahana ʻo Ka Leo Hawaiʻi a hoʻolaha koke aku. E huki kākou i nā hoa, nā hoa kipa. ʻAe, waiwai. No ka mea, ke kū ala, hoʻoʻakaʻaka, ʻaʻole lāua e hoʻolohe mai nei iā kākou ʻekolu, huki mai iā lāua. ʻO wai ana ka mua? ʻO ʻoe ana ka mua? ʻAʻole. Aloha nō. Aloha mai e Puakea. E. Pehea ʻoe? ʻO ia mau nō. Pehea ʻoe? A, ʻo ia mau nō. Hauʻoli nō wau no kēia hui ʻana. A, hauʻoli loa wau ua kono ʻia ʻoe no kēia makahiki holoʻokoʻa, a ua paʻa ʻoe i ka hana, he kanaka paʻahana ʻoe. Like me ʻoe. Like me ʻoe. Like me kākou. Paʻahana nō kākou, ʻeā? ʻAe. He ola nō ia. Yeah. A hiki ke wehewehe ʻo wai kou inoa piha, ʻo wai lā kēia hoa? A ʻo koʻu inoa Hawaiʻi ʻo Kaiponohea a koʻu inoa hope a ʻo Hale, no laila, ka inoa kamaʻāina loa i i ka poʻe ʻo Kaipohale. A, ʻo ia. ʻO ia nō. He inoa kaulana. A, ʻo ia. A, a, ua kala mai, maopopo iaʻu, ua poina kēia manawa a no kou inoa haole, ua puka mai kekahi manawa, kekahi ʻanakala o koʻu Kaʻu wahine. Mea mai ʻoe, pehea? ʻAe. ʻO ia kou inoa haole? ʻAʻole i hoʻolaha ʻia ana ma kēia papahana i kēia pō no ka mea poina and ʻaʻole paha ʻoe makemake e hoʻolaha. ʻAkaʻaka wau no ka mea ua huikau, ʻaʻole maopopo, noʻonoʻo wau, nīnau mai la ʻo ia, ʻo wai, pehea ʻo mea? Nānā wau iā ia me ka huikau, ʻo wai ʻo kēia kanaka, ʻōlelo, kaulana ʻo ia kamaʻāina ʻoe iā ia, he kanaka mea ʻōlelo Hawaiʻi, pēlā, pēlā, pēlā. A ua akaaka wau ua maopopo leʻa, ʻo, ʻo, ʻo Kaipo. E, ua hana pū māua no ʻelima makahiki, ʻaʻole wau i ʻike, he inoa haole kona. He inoa haole kona, akā, ʻaʻole i ʻike ʻia. ʻElua oʻu inoa haole. ʻO ʻelua. ʻO lako. Lako ʻoe, maikaʻi. Eia naʻe, ua ʻike ka, ka nui, ka poʻe e, e kēia inoa. Iā Kaipo. ʻO ia nō, Kaipo Nohea. ʻEā. ʻO ia wale nō. Maikaʻi kēlā inoa. ʻAe. Yeah, yeah, mamake wau kēlā inoa. No hea mai ʻoe? No Pauoa mai au. Yeah. Hānau ʻAina ʻia? kaulana kēlā a hānau ʻia. Na hānai ʻia ma kēlā hale āu e noho Ka hale nei? o tu, kuʻu tūtū, yeah. Yeah. Ah, ʻo ia. So lucky nō wau a me kuʻu ʻohana kekahi, yeah. Ah, ʻo ia. Ma ke ala nui, ma ke alanui ʻo me ʻAuwaiolimu. ʻAe, pili koke i kēlā pā ilina o ka ʻAe, poʻe Pākē. pili koke nō. Oh, ma laila i Pākē hoʻi. Kamaʻāina ʻoe i ka pāpā o Phoebe Cullen, Phoebe Cullen o Aloha Leis and Flowers. Kona pāpā no Pauoa mai ʻo ia. ʻAe, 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 Goo, kamaʻāina ka wau ʻohana. ka ʻohana, ʻAe, ʻae. ʻano pili koke ko lākou wahi noho i ka pāka o Booth. And um, ua kanu ʻia kona kino ma kēlā kū mea papa, kūpapa, kēlā pāʻilina o ka poʻe Pākē ma Pauoa. Ka hapa nui he, I he nehinei. pāʻilina no ka poʻe Pākē, akā loaʻa kekahi ma māhele no ka poʻe Hawaiʻi. Oh. A pili koke ka hale i kēlā. Ah, ʻo ia. No Pauoa mai koʻu ʻohana, ka ʻohana o ka Akaka, aia kēlā ala liʻiliʻi ʻo Akaka Lane. ʻAe, pololei. E pili koke kēlā Akaka Lane um, kekahi pāʻilina no ka ʻohana o Akaka me ka Halewai Kē, kekahi mau poʻe uh, Pākē kekahi, Akana kekahi, ʻohana noʻu. ʻAe, so. Pili ʻohana paha ʻolua ʻo Kalani Akana. ʻO, ʻaʻole. ʻOkoʻa. ʻOkoʻa. ʻAno kamaʻāina Nui wau, nā kamaʻāina Akana. loa wau i kēlā wahi. No ka mea, ua, ua pāʻani mākou nā kamaliʻi i ko wā, ko mākou wā liʻiliʻi, ʻeā, ma kēlā wahi, ʻeā. Ua lohe wau kahi moʻolelo mai iā ʻoe pili ana i Pili ana kou i wā ke aha? lo, kou wā liʻiliʻi, ka ʻeli Na malū wai lā i ʻana. haʻi iā ʻoe kēlā moʻolelo? Nāu ponoʻī. Oh, naʻu nō. Kala mai e Puakea. Kēlā Ka hele moʻolelo? malū ʻana i loko o kēlā pāʻilina. ʻAe, ʻae. ʻOe ke ʻano o ko mākou nā keiki. He aha kāu hana kolohe? Oh, kēlā ʻano hana kolohe, ʻaʻole pono wau e hoʻolaha kēlā ʻAi hui i ka meaʻai ʻAi hui ka Pākē. meaʻai. ʻAno ka, ʻae, ʻO ʻoe mahalo iā ʻoe kekahi! e, hauʻoli e. ʻO ʻoe kekahi, ʻae. Ua ʻaʻole au i lohe mua i kou moʻolelo, ʻAe, akā ʻae. ua wehewehe mai ʻo Phoebe ka moʻolelo a kāna a kona makuakāne, ʻo ia kāna hana i kona wā Kamaliʻi. Hele ʻo ia, no ka mea, ka poʻe Pākē, ke make, ke hala kekahi ʻohana, kekahi hoa paha, waiho lākou i nā meaʻai Pākē ma luna o ka pāʻilina. Kekahi, he aha ka huaʻōlelo no course? ʻEiwa mau mea like ʻole, ʻāpana like ʻole. ʻEiwa, ʻeā? A laila, manaʻo, ʻōlelo mai ʻo Phoebe, Ke haʻalele kēlā ʻohana, hele kona pāpā me kona mau palala, kona mau kaikaina, kaikuaʻana, hele lākou pāʻina, ʻai nā meaʻai Pākē a pau, he pau nā mea, manaʻo lākou, hauʻoli ana kēlā ʻohana, manaʻo ana ka ʻohana, ua hele mai ka ʻuhane o ka ʻohana, ʻai a maʻana i nā meaʻai a haʻalele. And pēlā kona hana i kona wā ʻAno keiki. like me mākou, akā mākou hoʻi, Kekahi manawa, kali mākou ma luna o nā kumu lāʻau. Kakali nō mākou ma luna o, ʻae, e nānā pono, e nā mākaukau nō mākou. Kāhea hoʻi mākou me kēia leo i ʻākī like me kēlā. ʻAe, ʻo wau ka mea hope, kāhea aku kēlā, kēlā mea, kāhea hoʻi. ʻAe, ma hope kāhea ʻana, hele nō mākou me ka ʻāwīwī, kiʻi i ka meaʻai, lawe i ka meaʻai, kekahi manawa ma lalo o ka hale ʻai nō, a ma hope, wae, lawe aku nō hoʻihoʻi i ka mea ʻōpala ma luna o kēlā mea. I ʻike ai ka ʻohana. ʻAe, pololei. Oh, hana mana kuke. mai ka ʻohana Pākē ma hope, ʻeā, e noʻonoʻo lākou, a ua hele mai Ka ka ʻuhane. ʻuhane hoʻi. A maʻana hoʻi ke Maʻana nō ka ʻuhane, pule nō lākou e. I hauʻoli, he makana kēlā. ʻAe, mahalo iā ʻoe. Kolohe maoli. Hala mai ka hoʻomanaʻo ʻana i kēlā wahi moʻolelo akā iaʻu e kalaiwa i kou wahi, kāʻalo i kou hale, nānā aku wau kēlā pāʻilina, hoʻomanaʻo mau wau kēlā moʻolelo. Noʻonoʻo wau kēlā poʻe kamaliʻi e noho. Akā, i manawa ʻaʻole hiki ke hana kēlā. ʻO ia. ʻAʻole maikaʻi. Ua he kanaka makua ʻoe. ʻIke paha lākou iā ʻoe. I kekahi manawa, lo, loaʻa kekahi hale iwi oh. ma ka ʻaoʻao ʻākau o kēlā pā uh, ʻilina. Kekahi hale iwi, mālama nā, nā kanaka Pākē, ka ʻohana Pākē, nā iwi Yeah. o, ko lākou ʻohana, and hoʻokomo nā iwi i loko ka uh, Kelemānia. Ah, oh, he, he ʻano ʻumeke kēlā, e? Ah, oh, yeah. E hoʻopiha kēlā me nā, me nā iwi Ah, e mālama i, i mākou hoʻi, ko mākou wā liʻiliʻi, kekahi manawa, me ka makaʻu ʻole. Hele mākou kēlā ʻano, kēlā hale nānā i loko. Oh, ia. E, ʻAʻole ʻoe hoʻopā. makaʻu. ʻAʻole ʻoe hoʻopā aku nā pono. Hoʻopā, hoʻopā. Me ka makaʻu ʻole. ʻAe, hāpai hoʻi ka ke poʻe, ka, Ah, ke ka poʻi poʻi e o ke nānā i loko, ʻae. Aloha ʻanakala kau hou. ʻAe, ʻae. ʻAuē. ʻO ia ke ʻano o ko mākou wā liʻiliʻi, Wiwo ʻeā. ʻole a kēia mau Wiwo ʻole keiki. kēlā ʻano. ʻEhia ou makahiki i kēlā ʻano hana? Mau makahiki hoʻi. Mai ka makahiki ʻeono a ka makahiki 15 paha. Oh. A ua lilo ʻoe i nā hana ʻē aʻe o ka Ua wā. lilo wau i kanaka maikaʻi. ʻO ia. ʻO ʻElua ma makahiki mua aku loa. nei. Ma mua la, loa kēlā hana kolohe ka wā o Liliʻu. Paʻi. Eia lā. A kēia ahiahi, ua lawe mai ʻoe i kou kōkoʻolua. Ua nonoi haʻahaʻa wau iā ia ke pule aku nei. Oh. ʻEā, a no, nīnau aku, E kuʻu hoa, hiki paha iā ʻoe ke ke kipa iā mākou hoʻi i kēia Lāpule? Mea mai ʻo ia, No ke aha? Nīnau aku wau iā ia, He aha kāu hana i ke ahiahi o ka Lāpule, ʻeā? No ka mea, manaʻo wau, he papa hula kāu, ʻeā, i ka, i ka ʻauinalā. ʻAe, he papa kaʻu, a ʻo ma hope o ka papa, he aha kāu hana? Oh, ʻaʻole wau ʻike i kēia manawa. Oh, maikaʻi kēlā. Paʻa ʻoe iaʻu. Paʻa ʻoe iaʻu. Pono ʻoe e mālama kēlā ahiahi, a hiki pono nō kāua e hui me kekahi mau poʻe hoaaloha ma ka paʻa lēkiō hoʻi, ka hale lēkiō o KCCN. Mea mai ʻo ia me kona maka nui, No ke aha? No ka mea, pono nō kāua e kamaʻilio ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A hīmeni kekahi mau mele and ua ʻae ʻo ia. Oh, mahalo. Eia mai nō kuʻu hoa pili kanaka kaulana. Me ka minoʻaka nui. Me ka minoʻaka nui. Aloha kākou. Aloha mai. Aloha kākou. Pehea ʻoe? Maikaʻi, ʻo ia mau ka maikaʻi. Pehea ʻoe? Māluhiluhi. Aloha. Ua haʻi mua wau iā ʻoe, ʻo ka māluhiluhi ka maʻi o ka ʻelemakule. Mai ʻae. ʻO wau nō ka ʻelemakule, ʻo wau ka pani. ʻAʻole paha. Hiki paha ke hoʻolauna mai iā ʻoe iho me kou inoa a pēlā aku. ʻO Uluwehi Cazimero koʻu inoa. ʻO ia. E noʻonoʻo wau. Pono ʻoe e haʻi iā lākou i kou inoa Hawaiʻi piha. ʻO Uluwehi o nā pua i ka wēkiu o ka lani. Ah, ʻē ka nani. He mele kēlā. ʻAe, he oli kēlā. He oli kēlā. A no hea mai ʻoe e? A, mai Kalihi. A, ʻo ia? Yeah. ʻAe. ʻAe, he wahi kaulana. ʻAe, ʻike wau. Aia koʻu hale mai. ʻO ia, i kēia manawa? Aia au ma Middle Street. ʻO ia? ʻAe, me Pila. ʻAe, kēlā wahi pili koke a Port Chapman. ʻO Kahauiki ko mākou wahi. No ka mea, ʻo Middle Street ka palena. Aia ʻo Kalihi ma ka ʻaoʻao Lēʻahi, aia ʻo Kahauiki ma ka ʻaoʻao ʻEwa. ʻO ia. Kaulana kēlā ʻāina. ʻAe wau me ʻoe. ʻAe like me pāua. Ma mua, ʻo ne. A ua hānau ʻia, hānai ʻia ʻoe ma Kalihi? ʻAe, ʻae. A, ʻo ia. A, ua hele. Laki wau. Laki nō, laki nō. A ʻo ʻolua ʻo kou kaikuaʻana. ʻO Roland kou kaikuaʻana. ʻAe. ʻAʻole. Oh, ʻaʻole, kaikaina, kala mai iaʻu. Kaikaina, ʻo kala mai iaʻu. Mihi aku iā ia. Makemake ʻo ia e ʻōlelo ʻae. Kala mai iaʻu. ʻO ia ke kaikuaʻana. E naʻe, ua puka iho nei kekahi pāleo hou. A ʻolua, ʻeā? ʻAe. ʻO wai ka inoa? ʻO Live ka inoa no. The Kaz Live ka inoa o kēlā pāleo hou. ʻAe, ʻula, ʻula loa kēia pāleo. Ua. He aho ʻula kēia. Oh, ʻo ia nō, ua nānā māua ʻo Harry B. Soria i kēlā pāleo i kēia ʻauinalā me ka manaʻo, he aha kēia? Wahi āna, he ahi paha, ʻōlelo wau, He hulu paha, manaʻo, he ahu ʻula paha. E, pololei ʻoe. Oh, lanakila i kēlā. Lanakila. He nani. A ʻo ia. A i loko, nānā ʻoe i ka, i ke kiʻi. Ke nānā nei mākou i kēia pā i loko nei. Na wai i hana i kēia ʻO John uhina? DeMello. Keone. ʻO ia nō kona ʻano. Keone. Keone ke melo. ʻAe, ʻae, ʻae. Ka honi. Oh, nānā. Oh, he nani hoʻi. ʻAʻole au i ʻike i kēlā kiʻi. ʻElima ʻāpana o kēia kiʻi. I ka wā ma mua paha, ʻeā? Oh, ma mua loa. Ma mua o kēlā mau hale nui. ʻO ia nō. Oh, a ua hoʻokomo ʻia nā waihoʻoluʻu, he ʻeleʻele a keʻokeʻo paha ma mua. Na wai, na Jerome Baker i paʻi kiʻi. ʻO ia paha. ʻO Keoni DeMello. Oh, oh, na Keoni DeMello. Keoni DeMello i hana. Pehea, a ua hemo ʻia nā hale, nā hōkele, nā hōkele? Kēlā computer. Ia, ua ka lohe huila, ua hemo lākou i nā hōkele. Kaila. ʻAe, i loko o kēia pāleo, aia kekahi kiʻi o Waikīkī me nā hōkele ʻole. Pūʻiwa wale ka maka. Ke kani nei ke kelepona, manaʻo au kēia ʻo ka, ka hoʻokele. Manaʻo au kēia kau haumāna, a pau kēia hola inā kēia ʻo ka hoʻokele, pau ka hola, ʻōlelo wale. Walaʻau wale. Tuʻuhoa. ʻO pani ia, koe ka pani. ʻAe. ʻAe, inā aia ʻoe ma ke kelepona, Kali, aia ʻo Noenoe e kiʻi mai nei iā ʻoe. Ua, ua lawe mai ʻolua i kā ʻolua mau pila, e, he mele paha kā ʻolua. Mākaukau. Mākaukau. ʻO wai ka mele? Oh, a pehea lā? Aia nō iā ʻoe. Oh, ʻano, ʻano ʻē kēia. Oh, Kaila, ʻumi, ʻumi kaula, ʻumi. Nani nō. Mahalo. E Kaipono hea nāu i haku i ia mele, ʻeā? ʻAe, naʻu nō i haku. ʻO ka hula ʻo Pauoa. ʻAe, pololei, ka hula ʻo ʻAe, no kou ʻāina. Ua haku wau kēia mele i ka maka. ʻAe, moʻolelo kēia. ʻO ia. No ke aha ʻoe i haku ai? He aha ke kumu e haku? No ka nui o koʻu aloha i kēlā wahi, a. Me kēlā pā ʻilina Pākē. Me ka ʻono o ka mea ʻai. Pololei ʻoe. ʻAe, ʻae. He manaʻo wale kēlā, pololei. Eia kekahi hoa kamaʻilio ma ke kelepona, kāhea mai, E kamaʻilio kākou me ia, a ke Kaliki. E, aloha! Hui, aloha mai. Aloha. Pehea, lohe ʻia? Hiki iā ʻoe ke lohe? A, ʻae hiki nō. Oh, ʻo wai kēia? A, ʻo Mahina nō hoʻi kēia. Pehea ʻoukou? Oh. Aloha mai. A, ua lohe, ua lohe wau i kēia ahiahi, ua lohe wau, a kamaʻāina wau me, me kēlā mau leo. A pono nō wau e ka, kelepona iā ʻoukou. Pehea, pehea ʻoukou? Oh, maikaʻi nō. Oh. ʻOia mau, paʻahana nō ma ke kula, ma ka hana, a. ʻAe. ʻAe. Ah, maikaʻi, maikaʻi. Mahalo iā ʻoe ka hoʻolohe mai. ʻAe, aloha mai, Aunty, pehea ʻoe? Maikaʻi. ʻAe. Pehea ʻoukou? Maikaʻi. Oh, lōʻihi loa ka manawa aʻu e, e, e lohe iā ʻoukou. ʻIke hoʻi, ʻae, ʻaʻole ʻike hoʻi iā ʻoe pū. E, e, e. Oh, a, e, e, Robert. ʻAe, pāʻani, pāʻani ana mākou, a kākou i ka pō paʻipaʻi i ka lā ʻapōpō. ʻAʻole paha. ʻAʻole paha. Ua hele ʻoe i ka pule aku nei. Ua hala ka manawa. ʻO ia. ʻAʻole wau, ua nīnau ʻoe iā Manu pehea? A? A lohe iaʻu, a, ʻaʻohe papa, ʻaʻohe aʻu papa i ka lā ʻapōpō. No laila, a, mamake wau e pāʻani inā hiki iā ʻoukou ke pāʻani. ʻAʻole Akā. hiki iaʻu ke hele i ka lā, a i ka pō ʻapōpō. Nui ka hana i kēia manawa. Oh. Akā, hele ana ʻoe? A, inā loaʻa. Ma, mamake ʻo a Bully mā e hele i a holo wāwae paha. Oh, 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 oh. O holoholo. Oh, oh. ʻAe, kēlā wale nō. Oh, oh. No ka mea, ua kamaʻilio a mākou ma ka papa hula i kēia lā. Oh, oh. So, you know. And ʻaʻole ʻoe i hele i ka pule aku nei? ʻAe. Ua hele ʻoe? A, i ke, i kēlā pule aku nei? ʻAʻole, a, a, ua hele wau i kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Waiʻanae. ʻAe, pehea kēlā papa? A, maikaʻi. I Waiʻanae? ʻAe. Kōkua wau, ʻae, kōkua wau me nā mākua, a ma Pūnana Leo. ʻAe, ʻae, ʻae. Maikaʻi, ua. Pehea kēlā papa? Maikaʻi? Maikaʻi nō. Nui ka hoihoi, ʻeā? ʻAe. Nui ka poʻe? ʻAe, nui ka poʻe. A, 20 paha. Oh, nui kēlā. Oh. ʻAkaʻaka wale. Akā, maikaʻi, maikaʻi nō. Pehea ʻo Lydia? A, maikaʻi nō. ʻAno, o maʻimaʻi ʻo ia, akā, a, maikaʻi nō. Oh, ʻAe. maikaʻi. Hāʻawi koʻu aloha iā ia. ʻAe, ʻae, ʻae. Ua, ua lohe a, a, ʻo Lydia iā ʻoe. Oh, oh, oh. ʻAe, ua, ua aloha aku iā ia. ʻAe, ʻae, ʻae. Okay, wow. No laila. No laila. A e hele ana au i, a, no ka hoʻokani pila ma ka hōkele ʻo Hilton i kēia manawa. A ma mua o koʻu he, a, haʻalele ʻana, pono wau e ka, kelepona iā ʻoukou, a aloha aku iā ʻoukou. ʻAe. ʻAe, mahalo. E, and pāʻani ana ʻoukou no kēlā um, um, concert nō hoʻi ma ke kula nui, ʻeā? ʻAe. I kēia hopena pule. Oh, maikaʻi. Kēia hopena pule? ʻAe. ʻO ia. Me, me Peter, ʻo, ʻo, uh, Kani ka pila, ʻeā? ʻAe, ʻae, ʻae. Oh, maikaʻi. Well. ʻAe. Pono nō kākou e hele. ʻAe. Ka hana ʻoe, e? Akā, O hele ana wau i Maui. O hele ana, o ʻae, ʻae. No ka, no ka Pūnana Leo. ʻAe, no ka Pūnana Leo, ʻeā, Pūloli. E, ʻeā. ʻO kekahi mea ʻaha mele ma Maui. ʻAe, Ma Maui, kēia hopena pule aʻe. ʻAe, no, ia, ʻae, kēia lā pule. Oh, maikaʻi, maikaʻi, mahalo kēlā. Oh. Mahalo iā ʻoe e Mahina no ke kāhea ʻana mai iā mākou nei. Oh, mahalo nui iā ʻoukou. Yeah, and, and a hui hou nō hoʻi. ʻAe, a hui hou nō. Kēlā pū. ʻAe, kēlā pū. Aloha. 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 ʻO kēia, ʻo kēia paha ka manawa e hoʻokū ai a hoʻokani ʻia me ka mahalo iā Grace Pacific Corporation nāna e kākoʻo mai nei. ʻEā. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. ʻAe, eia hou kākou ma ka Leo Hawaiʻi. Eia hou nō. Lele hou. Kali, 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 he wahi nīnau. I ke kamaʻilio ʻana me Mahina, hoʻopuka mai ʻo ia, he ʻaha mele kā ʻolua ma Maui. E hele ana ʻoe i Maui kēia hopena? A, ʻo ia. No ka ʻAha Pūnana Leo kēia ʻaha mele. ʻAe, ʻae. Mahalo iā ʻolua. Oh, noʻu ka hauʻoli ʻino. Kiuke nō hoʻi lākou nā keiki ma laila e akamai lākou kekahi. ʻAe, ʻae. He papahana maikaʻi ko laila, ʻeā. A poina wau ke kumu ma laila. ʻO wai ke kumu ma? Hokulani, Patino. Hokulani. A, e, ua, manaʻo au ua. Kahu no ka Pūnana Leo. ʻO ia ke kahu. Akā, ua haʻalele iho nei ʻo ia. Manaʻo au, ua hoʻololi ʻo ia i kona ʻoihana he kumu hou kākou. ʻO ia? Poina iaʻu ka inoa. Ua haʻi iho nei ka māmā o Hōkūlani. Pono, pono wau e hele e nānā. ʻAe, nāu e hoʻi mai a haʻi mai iā mākou. ʻAe, hiki iaʻu ke haʻi iā ʻoukou ma ʻaneʻi i Honolulu nei. Maikaʻi, maikaʻi. ʻO haʻi wale a ka hoʻokele, ʻo ia ka hoa kamaʻilio ma ke kelepona. Kelepona ʻo ia iā mākou i nā Lāpule. ʻAe, nenea. Ua, he mele hou paha kā ʻolua? He nā mele, ʻeā. Nanea wale, nanea wale. Hiki iā ʻoe ke hula. Oh. Me ka nani, me ka ʻike ʻole ʻia. ʻAʻole pilikia. Iā ʻoe ka lei pua kenikeni, ʻeā. Ka pua kaulana i ke onaona. Ka ua i ke ʻala o ke aumoe, ʻeā. Hoʻohiʻe ana i ke ahe ka makani. Ilihia ka manaʻo ke ʻike aku, ʻeā. I ka pua mōhala i ke ahiahi. Hauoha kuʻu home kau i ka hano, ʻeā. Me ka wailana o ʻAuwai o limu. Kiaʻi ʻia e ka ua kilihune, ʻeā. Lihilihi pua i ka hua waimaka. Ohaoha launa ʻole kuʻu wehiwehi, ʻeā. Haʻaheo wale i ka poli o ka ipo. ʻOi ka ʻano ʻia ka puʻuwai, ʻeā. A he ipo hoʻoheno poina ʻole. Puana kuʻu mele a i lohe ʻia, ʻeā. Aloha nō ka lei pua kenikeni. Puana kuʻu mele a i lohe ʻia, ʻeā. Iā ʻoe ka lei pua kenikeni, pua kenikeni, ka pua kenikeni. E, he mele hou, eh, kēlā. He mele hou. Nāu i haku? ʻAʻole. ʻO nāu ka haku mele. Lei kuʻu pua punahele. Oh, ʻo ia kaʻu punahele kekahi, ka pua kenikeni. Yeah, ʻo ia kaʻu pua punahele. ʻO ia He mele nō. paha kēia mai loko mai o kēlā kauwela āu i hoʻonanea ai kahi mahina a ʻAe, ʻae, kamaʻilio ʻae, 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 pololoi. Kuhi mai ʻo ia, ua, ua loaʻa kahi wā hoʻomaha, ʻAe. pōkole, ʻAe. a i loko o ia wā, ua ʻolu ka manaʻo a ua hū nā mele he nui. Hū, ʻae, nā mele he nui. 30 paha i loko o ia. ʻAe, ʻae, he makahiki Haku wale ʻia. 88. E hoʻāʻo hou ana kākou i ke kelepona. Hoʻāʻo hou ana. He mau hoa kamaʻilio kēia manawa, ʻelua kama-, hoʻāʻo me kēia, no ka mea, manaʻo aia kēia hoa ma kahi mokupuni ʻē aʻe. ʻAe, ʻae, kaomi. Hei, aloha. Aloha mai. Aloha. Aloha mai. Eo. Eo, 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 eo. Eo. E, e ka puana, ua lohe ʻia ka puana, aia nō i ka laʻi pua līliha. Aloha mai e nā hoa kipa. Kala mai au, ʻauhea ʻoe? Inā ʻoe ma Kauaʻi. ʻAʻole, ma ka hale pua lilia. Ma ka laʻi pua lilia nō. Oh. Aloha ahiahi. Ma ke alanui o o Kaunaoa. ʻAe. Oh, mamake wau e paʻi iā ʻoe. Kelly, he aha kāu hana mai laila, ma laila me kēlā mau poʻe? He aha kā ʻoukou hana? ʻAʻohe poʻe, ʻo ia ka. Hana kolohe paha. Hana, hana kolohe ʻoukou, ʻeā? Oh, ʻOkoʻa loa mai ka hele ʻana i ka ʻaihue meaʻai Pākē. Hauʻoli nō mākou e lohe aku kou leo. Yeah, oh, mamake wau e hīmeni kekahi mele nāu. Oh, ke ʻoluʻolu, hiki. He pua ʻAʻole lawa ka manawa. Oh, ʻolua. E kipa mai nō ʻoe iā mākou hoʻi. E mamake wau e hele i Kapahulu i kēia manawa. Mai! Hui me ia. ʻAʻohe loaʻa ka haku nona ʻo Kalaʻipualilia. Aia ka haku ʻelua ma ʻaneʻi, akā ʻo ka haku mua, ʻaʻole loaʻa, aia i Maui. ʻAe, ua lohe wau, no ka mea, ua haʻi ʻo um, Kahoʻokele iaʻu. ʻAe, ʻae. So, Ilei, pehea ʻoe? Ua, ua le, maikaʻi wau. Pehea ʻoukou? Oh. Nanea. Hauʻoli. Nahenahe nā mele, hauʻoli ka naʻau, lohe i kēia mau kānaka kaulana e ō mai nei ka leo i ka hapa o ka pō. Oh, maikaʻi. Mahalo Puakea no ka hoʻokipa ʻana iā lāua nei. Kākaʻikahi! Kākaʻikahi ʻike mau ʻia lāua pēlā a lohe hoʻi i ka leo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, hauʻoli wau maikaʻi hoʻomau kala mai kēia a a tūtahetahe ʻana o ke aumoe. Akā, hauʻoli loa ua pono wau e kāhea aku i kēia leikiō. Mahalo nui. Mahalo nō, ʻeā. Aloha hauʻoli, aloha Aunty Lolena. Aloha. Aloha a Puakea, mahalo no ka hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi a no ka hoʻokipa ʻana i kēia mau kānaka kaulana. Aloha nō e Ilei, pehea ʻoe? Maikaʻi wau, Kaipo nohea. ʻAe, aloha nō e kuʻu hoa, e. Eia lā. Aia au i waho e hoʻolohe ana iā ʻoukou ma ka lekiō e ʻike inā ua kani pono. Ua kani pono nō. Ilei ma Oʻahu ʻoe? Aia wau i ka Laʻipualilia, ʻae. ʻOe. A ua maikaʻi, ua hui me nā Inā ua ʻike, ua huki ʻia ʻoe kekahi. E aha? Ua ʻike wau ma ʻaneʻi ʻoe, ua huki ʻia ʻoe kekahi. Oh, akā maikaʻi nā hoa kipa o kēia ahiahi. Maikaʻi loa. ʻAʻole ʻike, ʻaʻole ʻike mau ʻia lāua ma laila. No laila, maikaʻi, maikaʻi. Hauʻoli wau. Oh, uluwehi. E nui kāu hana ma Honolulu nei, ʻeā? Ua hele mai nei e hui me nā Māori o Aotearoa. ʻAe, a ua hoʻokipa me ka, ma ke kulanui, ua ʻike i kā lākou hana, i ka wā lākou e oli ai, oh, ua kakala ka ʻili, ua kukū nā lauoho, ua kū ma ka poʻopoʻo, kēlā ʻano. Pehea, ua uē nā maka? ʻAe, kēlā kekahi. Akā, ua paʻa i ka. Kahe nō ka waimaka. Ua paʻa i ka maka aniani, no laila, ua maikaʻi, hiki ke peʻe a hūnā i nā waimaka. No laila, pono wau e hoʻokuʻu i. Māori. Nā Māori? ʻAe. ʻAe. Ua hoʻi lākou? ʻAʻole. Eia nō, eia nō. Ma, ma Honolulu a i ʻole i Maui? A, aia nā Māori i neʻi nei ma Honolulu. ʻAe. A, aia nō lākou e hoʻi ana paha i ka Pōʻalua. ʻAe, ua lawe mai wau i kekahi makana mai Kauaʻi, a no ka hāʻawi ʻana iā lākou, no ka mea, ua hele wau i ko lākou ʻāina i kēia kauwela i hala. A ua hui me kekahi o lākou, oh, Ua, ua maikaʻi loa ka hui hou ʻana, oh, uē wale, uē wale, kōpēpē. ʻO ia ke ʻano, ʻeā? ʻAe, like loa. Polenekia, ʻeā, pololei. ʻAe, like loa ka loina, ke alo, nā, nā kōlelo, nā kohana leo, like me Pūnana Leo. Maikaʻi, maikaʻi loa. ʻAʻole hiki ke pau ka ka paipai ʻana i i kā lākou hana e like, akā he Hawaiʻi kākou, ʻo ia ka mea nui, e mālama ʻia ka Hawaiʻi mai ka ʻōlelo a me nā hana a pau. Ilei, ʻAe. Ua hoʻolohe wau, loaʻa iā ʻoe i ka accent nō hoʻi o kēlā mau poʻe. Oh, suri, suri. Akā, he maopopo iaʻu, he Hawaiʻi wau. A maopopo iaʻu a i laila koʻu ikaika, ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻopili no, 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 ma ke ʻano he hauʻoli paha ʻae, akā no ka hoʻomau ʻana, he Hawaiʻi wau. E pololei. Haʻaheo wale i kēlā. Pono wau e hoʻokuʻu i koʻu hoa kelepona ma kekahi kelepona ʻē aʻe i kāhea ala iā ʻoukou. So, pono e hāʻawi manawa no, no, no Mika Kahoʻokele. Eia ʻo ia i kekahi laina ʻē aʻe. ʻEā, a eia naʻe, aia ʻo ia i ka laina me ʻoe. Aloha e Kahoʻokele. Aloha. Pehea ʻoukou? Maikaʻi, maikaʻi. Yankee ingenuity no hoʻi. Ua maikaʻi ke hui ʻana ma ke kelepona. He mea hou kēia. ʻAe, pololei. He hana hou paha kēia. He aha nei hana a ka radio? Hula, hula kākou. A ka nui manu ae lia make. Hoʻomau. Ua lohe ʻia ka puana. Ua hihia ʻo ia i kēlā mele. Aloha. Aloha. Oh, Kahoʻokele, pehea ʻoe? A, ʻo ia mau nō, nanea ka pepeiao ma Mōʻiliʻili nei ke lohe ʻia nā leo kaulana ʻelua, ʻeā? Kumu, ua mamake wau e mahalo aku iā ʻoe no kou ʻae ʻana iaʻu e hoʻokaʻawale i ka papa hula kēia lā. Ua kālai, ua kālai maikaʻi wau i ka pahu. ʻO ia? Pehea? Pehea ka hana i kēia lā me kēlā pahu? ʻO, ʻehā hola ma kahi o ʻehā me ka hapa hola. ʻO ia? Ua maikaʻi nō. So, kokoke i pau? ʻAe, kokoke nō. ʻO, maikaʻi. A, aloha e Kaipo. ʻO, aloha mai e kuʻu hoa. Maikaʻi kāu hana ma Kamehameha. ʻAe, nui ka hana, akā maikaʻi nō, ʻeā. ʻO, maikaʻi nō. Pono ʻoe e kipa iā mākou ma laila. ʻAe, i ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi paha ma Pepeluali. A ka mahina hea kēlā? Pepeluali. ʻAe, Pepeluali, ʻae, pono nō kākou e hui pū ma. E, maikaʻi mākou ma Puohala. ʻAe, Ke hoʻoikaika nei. ʻO ia koʻu lohe, ua. Ua hoʻomaka wau ke, kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi me nā mākua, ma lalo o Papa Makua, ʻAe. i kēia Pōʻahā iho, a ua ʻōlelo wau iā lākou, Ei nei, ʻoukou, pono ʻoukou e hoʻolohe i ka leo Hawaiʻi, e hiki iā ʻoukou ke hoʻokamaʻāina i ka ʻōlelo o ko kākou pae ʻāina. No ke hoʻolohe paha mai nei kekahi o lākou, e kuisa ana wau iā lākou kēia pule aʻe. A ʻo ia. ʻEleu ʻoe, e. Kuisa ʻo wai ka inoa piha o nā hoa kipa? ʻO ia ke kuisa. ʻO wai kou inoa? Ke kuisa, ʻae. Pono nā mākua e kākau i. Pololei. ʻO Uluwehi Hāʻawi pono aku ʻoe iā lākou i haʻi ke hou. kēlā ʻano kuisa. ʻO wai nā inoa piha? ʻAe, pono ʻo Uluwehi e haʻi hou mai i kona inoa piha. ʻAe. Akā, maikaʻi ke hui ʻana no nā huaʻōlelo hou ea hiki iaʻu, hiki iaʻu ke haʻi iā lākou a hōʻike aku iā lākou i nā huaʻōlelo hou. He nui. E. He puke. ʻAe, he puke nō. E, e. ʻAe. Ua mamake wau e hoʻolaha kekahi mea iki no kēia ʻōlelo pōkole ʻana. A aia kekahi hana ʻimi kālā no Hālau Mohala ʻElima, maopopo iā Kumu i ka wā, i ka lā hea, kēia mahina paha. A ma. Ka lā 24, ʻeā? E. ʻO ia ka lā hānau o Kaipo Hale. Oh! Oh, nana? Nana. So, so, ei nei, ʻo Kahoʻokele. E. Hele, oh. Hele ʻoe i Lanikuhonua no ka mea, hele ana wau me Kaipo i kēlā. No, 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 no. ʻAe, pololei. ʻO ʻoe ka mea alakaʻi i nā haumāna hoʻi. ʻO kēia ka nīnau kekahi, āhea e hoʻi mai ana ʻo Manu mai Maui mai? ʻO ia ka nīnau nui. ʻO hiki ia, hiki iā ia ke kōkua mai. Hiki paha iā ʻIlei ke nīnau aku iā Manu. ʻIlei, ei nei, lele mai ʻoe kekahi i Oʻahu. No kēlā hōʻike iā ʻoe ke oli me māua ʻo Manu. Pāʻina wale ma ke kelepona. Lālākai ʻoe iā Manu kou manaʻo ʻapōpō. Hiki mai ʻoe a haʻalele wau i ka wā pono e hoʻi i ka hana. Pono ʻoe e hoʻi mai i ka hana, pono wau hoʻi i ka hana. Akā maikaʻi nō ʻo Kalaʻipo pua lilia me ka loaʻa ʻole ʻo ia. Akā hauʻoli, eia nō mākou me me, me, um, Luluʻu Pua. E. ʻAe, me nā hoaaloha ona, me, me, me Kimo, a me, um, Twiddles. Oh, maikaʻi nō. Lovely. Oh, Māmā. ʻAe, ʻae, ʻae. Uʻi loa ʻo ia. Māmā Hanzawa. Ah, suri, suri ʻoe. Kala mai. Hello. ʻO ka mai ke kamaʻilio nei kāua, eia ka lekiō ke lohe ʻia nei e nā mea. Just pāʻina wale ma ka laina. Pāʻina wale ma ka laina. E, e, e. And ua lohe iki wau kekahi, a aia ʻo Kanikapila i kēia hopena pule e hiki mai ana. ʻAe, Pōʻaono a Lāpule. E, e. E, hola ʻehia kēlā? ʻAʻole maopopo iaʻu. Kali, eia ka pepa. A, hola ʻehiku. Hola ʻehiku paha. A manaʻo wau i laila ana ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine e kūʻai ana i nā lei. No laila, hele mai ʻoe e kūʻai i kou lei. Akā, hele ana wau i Maui, so laila, inā mamake ʻoukou e hele me aʻu, hiki nō. I laila wau. E, e, e. I Kihei ana ʻoe. So hele i, hele i Kanikapila i ka. Pōʻaono. Pō, ʻae, pololei. Hele me aʻu i Maui. Ka Lāpule, Ka Lāpule. Oh, maikaʻi. Maikaʻi. Oh, he mau manu wale nō. He mau manu nō, lele. ʻAno emi a nā kikiʻi iki e manu. Pololei. ʻUmi kālā. Inā loaʻa mai, e a kū laina ʻoe a loaʻa mai kou Ke ala kiki. hoʻokahi, ʻumi kālā, emi loa kēlā. ʻAe. Aia lāua ʻelua e kamaʻilio ana iā lāua iho. ʻAʻole ke kakali nei nō wau no kekahi nūhou aʻe. ʻAe. Pehea lā, a mākaukau paha ʻolua e hoʻolohe i kahi mele hou mai kēia poʻe manu kani. ʻAe. A laila, pono, pono paha e hoʻokuʻu ʻia ke kelepona, o hiki? Hiki nō. Hiki nō. A laila. ʻAe, mālama pono Me ke aloha nō. Mahalo no kēia hui ʻana kākou a pau. Aloha nō. Aloha nō. Hui hou. Mahalo nui iā ʻolua. Haʻaheo hoʻi ʻoe i kau ʻai, kou ʻāina, ʻeā? Nui nā mele, a nui. ʻAe, maikaʻi kēia papahana he ʻano mea. Nāu i haku kēlā mele. I kou wā ʻōpio. I ka wā o Liliʻu paha. Aia kahi hoa hou ma ka laina. Hoa hou, ʻoe. ʻAe, he hoa kēia o Uluwehi. E, aloha. Aloha. Lohe ʻia. Aloha. Aloha. ʻAe, aloha. ʻO wai kēia? ʻO Keaʻi kēia. ʻAe, ke hoʻole, ke hoʻolohe nei mākou iā ʻoukou. ʻAe. ʻAe, and ua hoʻolohe ʻoukou iā Nūpepa o Kelvin kekahi. And, uh, hula ana ʻoukou? Hula? Aloha. Oh, no. Pehea ʻoukou ma ka hale? Oh, nui nā poʻe i ke hale. A, ka hale hea? ʻO, ʻo Palani a me Kiaʻi. Oh, maikaʻi loa. ʻO wau me, ʻo wau me, um, Kamaile ʻOhu, ʻOhu i Kawikiokalani a me Kalena. Kamaile ʻOhu i Kawikiokalani, kāhea ʻoe i kāna, i kou wahine. ʻAe, ʻae, pono. Kāhea aku ia e ke kali nei nō ʻo ia iā ʻoe. ʻAe, ma ka hale o. Hilahila ʻoe. Hilahila ʻo ia, kala mai. No ke aha? Ah, So pehea ʻoukou? Oh, maikaʻi nō mākou hoʻi. ʻAe, no ka, no ke kāhea ʻana mai iā mākou. ʻAe, ʻae. No ko ʻoukou hoʻolohe ʻana. ʻAe, maikaʻi kēlā hoʻolohe ʻana i ka leo Hawaiʻi. ʻAe, ʻae, Ka ʻōlelo ʻana, e, maikaʻi nō, pono nō kākou hoʻomau i ka ʻōlelo ʻana. ʻAe. A he mau haumāna nō ʻoukou i kēia manawa, oh, ʻeleu nō hoʻi. Hauʻoli nō hoʻi ko ʻoukou kumu ʻo Hailama. ʻO Hailama e nīnau ana ʻo ia paha iā ʻoukou i kēia Pōʻakolu, ʻeā, nīnau ana ʻo ia iā ʻoukou, ua hoʻolohe ʻoukou i ka papahana lēkiō, ʻeā? ʻAe, He aha ko ʻoukou pane? ʻAe, ua hoʻolohe nō mākou me ka ʻeu. ʻAe, pololoi, ʻeā? No Akā, laila, ua eia ke haʻalele ʻo kuhika, ia. ʻo wai nā inoa o ka poʻe, nā poʻe hoa kipa, ʻo wai nā inoa, pono nō ʻoukou e hoʻolohe pono, ʻeā? Ua hele ʻo ia i Kaleponi, e? ʻAe. Yeah. ʻAe, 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 ʻae. Ua lohe wau. ʻO, ʻo, ʻo. Well, mahalo a nui loa no kou kāhea ʻana mai. Okay. Okay. A hui hou, aloha. ʻAe, hui hou. Hui hou kākou, mālama. Oh, nui nā hoa kamaʻilio kāhea mai. He, he nīnau maikaʻi kēlā no nā kumu. ʻAʻole nīnau ʻo wai lā nā hoa kipa, ʻo wai lā nā mea i kelepona mai. Nui, kū ka paila nā inoa. A ua haʻi ʻia nā inoa a pau o Kiaʻi, o Hōkū, o Huikau ana. Kēia kanaka ʻo Kiaʻi, he haumāna ʻo ia ma Kamehameha? He ʻAʻole paha. ʻōpio wale nō. Ma ka hālau. Ma ka hālau. He haumāna ʻo ia. He lālā ʻo ia ma ka hālau, ʻeā, me Hōkū mā, Hōkū me Manu, ʻeā. ʻAe. Akā, hele ana lākou i kekahi papa ma ke kula. Ma Kamehameha. ʻAe. ʻAe. Papa Makua. ʻAe, Papa Makua ma Kamehameha. ʻO wai? Me Hailama. ʻO me Hailama. Pepeke ʻekolu, ʻo ia nō. Papa, ʻeā, pepeke ʻekolu, ʻeā. Papa pō. ʻAe, pololei. ʻAe, ʻae, ʻAno nui nā papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Kamehameha i ka pō. Aia ʻo Kalama, aia ʻo Bill Pānui. Nui nā Me, me kuʻu hoahānau kekahi, hana pau. Aʻo ʻo ia i ka pō. Hana pau. Hana pau, he kumu ʻōlelo ʻo ia i ka pō. Hana ʻo ia ke ao me aʻu, a i ka Pōʻakahi, hana aʻo ʻo ia ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Ma Kamehameha, ʻeā. Maikaʻi. ʻAe, hana, hana ʻo ia me ʻoe ma Kamehameha, a ʻo Ekela kekahi. Ekela Kaniʻaupiʻo Crozier kekahi, ʻeā, pololei. Pōmaikaʻi kekahi, Crozier. Nui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Hana ma Kamehameha i kēia manawa. ʻAe. Hauʻoli mākou. ʻO Ekela, ʻaʻole ʻo Pō, ʻo Ekela. ʻO Ekela ma laila. ʻO Ekela Crozier. ʻAe. Ekela Kaniʻaupiʻo Crozier. Crozier ka inoa. ʻEā, pololei. Poina. Oh, maikaʻi. Lako nō. Ke kani nei ka laina hoʻi. ʻO wai lā? Ka inoa male. He mea maikaʻi kēia, ua kelepona mua mai ʻo Mahina me ka ʻōlelo kākaʻikahi o wahi a i lei kākaʻikahi kēia hoʻolohe ʻana i nā kanaka kaulana, nā hoʻokani pila ʻōlelo walaʻau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia papahana nei. Hoʻolohe ka Ka, nā kānaka hoʻolohe iā KCCN, lohe ʻia kēia mau leo kamaʻāina ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hauʻoli nō! And he mea maikaʻi kēia lohe i nā haumāna ma nā hālau like ʻole, kelepona mai, ʻike ʻia ulu a ke hoʻomau ʻia nei ka ʻōlelo Hawaiʻi me nā hālau. ʻAe, ʻO ia laulaha ka mea aku. pono no ka poʻe Hawaiʻi. ʻAe. ʻO ia, he koʻikoʻi. Io, i kaʻu koi ʻana iā Kaipo e kono iā ʻoe, ua ʻike wau, ʻaʻole ʻoe e ʻae, ua ʻike wau, ʻaʻole ʻoe ʻae e hele hoʻokahi. ʻAe, pono. A ua makemake nui wau e hele mai ʻoe a ʻike ka poʻe hoʻolohe he hoa ʻōlelo Hawaiʻi kēia. No ka mea, kēia mau lā, kēia mau makahiki, ke hālāwai kāua ma ʻō ma ʻaneʻi, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ʻoe ia, ua haʻaheo wau. Ō, kuʻu, kuʻu poʻe kumu, e holomua mau. Holomua mau. Yeah. And aia au me ka pālule tī o Mapuana, ua ʻike paha, haʻaheo, haʻaheo mākou iā ia kekahi, kēlā poʻe alakaʻi e holomua ana, ʻaʻole kū wale ma kahi hoʻokahi, e hoʻoikaika. No laila, aia kona mea a. ʻaha mele, ʻaha hula ma ka lā 24 kēia mahina. Ma Lani He Lāpule kēlā, ma ka Lāpule. Kou lā hānau kēlā, wahi āu. Maikaʻi. Wow. Aia nō ia ma Lanikuhonua, hoʻomaka i ka hola 11, pau i ka hola pau. Aia na mākou ʻo Kolonahe i laila hoʻokani pila me kāu poʻe haumāna, ka hālau Me me Hoʻokena kekahi. Oh, maikaʻi ana. Me Hālau Mohala ʻIlima. Lako ʻia ana, nui ana ke kalena, he lā piha. Maikaʻi ana. Hiki paha ke huki iā Mapuana e hele mai i kēia pule aʻe. He pono. Kamaʻilio pili ana. ʻAe, ʻae, he pono. E, Mapuana he kono. Aia kahi hoa hou ma ka laina. Okay, ʻo wai? Lako maoli kākou. E, aloha. Aloha mai kākou. Pehea ʻoukou? Maikaʻi. Mākou maikaʻi. ʻO wai lā Lako nō kēia? hoʻi ka hale, ʻeā, i kēia ahiahi. Lako. Lako. Akā, maikaʻi nō hoʻi, aia wau ma ʻAlewa nei, o hoʻolohe i ka leo nahenahe ma ke lekiō. Piʻi nō hoʻi ka manene. ʻO kēia paha ʻo Melelani Pang. ʻO ia nō. ʻEā, kēlā hoa o uka. A ʻoe, ō, nahenahe nō hoʻi nā leo a pau i kēia ahiahi. Mahalo nui iā ʻoukou e nā, e nā hoa hoʻokipa no ke kono ʻana iā lāua. He hoihoi nō hoʻi kēia. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai iā mākou nei. ʻO, i nā Lāpule a pau, ʻaʻole lawa ka manawa i hiki ai iaʻu ke lohe i nā mea Hawaiʻi, nā ʻōlelo Hawaiʻi. He waiwai nō kēnā. Piha, piha hoʻi kēia Lāpule, ʻeā? ʻO ia hoʻi, a maikaʻi a mahalo nui no nā poʻe a pau i kelepona mai i ia ahiahi, ʻo ia hoʻi ʻo Mahina mā i lei a ka hoʻokele, ʻo, maikaʻi kēlā. A hōʻike i nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi, hiki ke kelepona, kamaʻilio pū, mahalo nui iā ʻoukou pākahi. A mahalo iā ʻoe kekahi. A pono ʻoe hele mai kekahi manawa. ʻO ia paha, ʻo ia paha, akā, nui ka hana. Akā, he mahalo nui kēia, he mahalo iā ʻoukou pākahi, he hana maikaʻi, he hoʻomau nō hoʻi kēia hana waiwai. E, iā ʻoe kekahi, ko mākou mahalo, hoʻomau ʻoe i kāu hana maikaʻi. ʻO ia, pēlā pū me ʻoukou pākahi, ke Akua pū. ʻAe pū. ʻAe, hui hou kākou. Aloha nō. Aia ʻo Uluwehi, ua pakele. Mele hou. ʻAe, hoʻokahi mele hou paha, a pau kēia hola. Aia ʻo ia ma ke kelepona. Kelepona ana ʻo ia i kana broker. ʻO ka mele hope. Oh, he mele. Oh, my God. Oh, he mele no ka ʻoe i nā mele kaulana no ka ʻāina ʻo Pauoa, pehea? Pehea ʻo Kalihi? Ia, pehea lā? Ring, ring, Kalihi, ring. Kēlā wale nō. Aia kēlā kula ma Kapālama, ʻaʻole ma Kalihi. Pehea? Kēlā mele no Kalihi, hīmeni kou ʻohana. ʻO Poina. Kou pāpā, ʻeā? Poina wau. Poina. Ka pai. Ka pai. Ai, mau, ah, maopopo iaʻu. Gee. Maikaʻi ka makani o Kohala i kēia me ka ʻīpuwai. ʻO ka wai nō i ʻai pono ka ua, Mai ka ulana o ka ʻāina. Kou aloha, kou aloha kaʻu mea nui, He makana, he makana na ka puʻuwai. Kou aloha, kou aloha kaʻu mea nui, He makana, he makana na ka puʻuwai. Nani wale niuliʻi ka hela i ka lae ʻEkolu ʻōhua i hiki mai. makana na ka puʻuwai. He makana, he makana na ka puʻuwai. E o Kohala. No Kohala mai kou mau mākua, ʻeā? Ah, maikaʻi. A ua hiki mai i ka hopena, eia lā, kani ka hola, o pau. Aloha nō. Aloha nō. ʻAʻole lawa ka manawa. ʻO ia nō. Mahalo iā ʻolua. Oh, nui ka Nui nui ka maikaʻi, nui ka hoihoi. Mahalo nō iā ʻoe Puakea me hauʻoli ʻanakē Lolena i ke kono ʻana mai iā māua. Mahalo iā ʻolua. ʻOe, mahalo. ʻAe, a hiki nō. Hele mai. ʻAe. Kipa hou mai, lawe mai kou mau hoa aloha mai ke kelepona, lawe mai i ʻaneʻi. Piha ka hale. Laina paina nō. E mahalo hou ka poʻe hoʻolohe mai iā mākou nei, ʻeā? ʻO ia. A kēia pule aʻe. Yeah. Aloha nō. A hui hou kākou.